Ou fakatulou atu. Kole pē ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua he tau lotolotonga. Tapu atu ki he fānau pea mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu atu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, Faifekau Sione Kakala Moala, kae ʻumaʻā Haʻa Lotu. Pea tapu atu ki he tolo mo e vūlangi ʻoku meʻa mai ki he ako Tohi Tapu ʻa e Siasi ʻAhofitu teuteu atu ki he Hāʻele ʻAngaua mai ʻa Kalaisi. Mou muimui mai he ako Tohi Tapu ni he uike ki he uike. Pea kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi tala kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. ʻA e tāpuaki mo kimautolu ke mau hanga ʻo hoko atu e polokalama ako Tohi Tapu ʻo e houa ko eni. Tokanga pē hoko ko e tāpuaki ʻa e ako te tau fakahoko, ʻo fakatauange pē ia ke tokoni mai e ʻEiki, fakamaama kitautolu he hala fononga ʻoku tau fononga ai, ʻe tautautefito ke tau fononga ko eni he tau ako ki he tohi ko ia ʻa e ngaahi Saame. ʻO tangata ʻoku ʻoatu e taulelei kiate kimoua Faifekau, kau Sione Kakala Moala, pehē foki kia ʻEhasi Kaele. Tokanga pē ke hoko ʻa e ako te tau fakahoko he houa ni ko e tāpuaki ia kiate kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he ope. Kimuʻa pē ke tau kamata, ʻoatu e fakaafe. Kātaki pē ke te kamata ki heʻetau lotu, kau Sione Kakala, ke tataki kitautolu. Mālō. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fakahēvani ʻa e ʻAfiona. Ke tāpuekina e laumālie kotoa pē ʻoku nau meʻa mai ki he polokalama ni. Fakamolemoleʻi muʻa ʻemau tōnounou, ka ke tali mai e lotu mo e hū ʻoku mau fai ni. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō atu ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, mālō e lotu lelei kuo kamata ʻaki ʻetau ako Tohi Tapu ʻi he houa ni. ʻO tangata ko e tāpuaki lahi moʻoni ʻetau ako mai ko ia ʻetau fonongaʻia mai he kuata ni, ʻetau ako ko ia ki he ngaahi tohi ko ia ʻa e fatu Saame. Hoko pē ia ko e fakalotolahi, ko e fakamaama ange, pea ke tau toe manako ange ki hono ako ko ia ʻa e tohi ʻa e ngaahi Saame. Tau aʻu mai ki he lēsoni hono 10. Hangē ko e lau, ʻoku ʻalu pē pea mei he step ki he step ʻa e ako. Ko e ʻulu ko ē ʻetau lēsoni ko ia hono 10, ko e ngaahi lēsoni ʻo e kuohili. Ko e ngaahi lēsoni ʻo e kuohili. Toʻo foki eni pea mei he Saame 78, veesi 3 pea mo e 4. ʻA ia ko e veesi tefito ia ʻetau ako ko ē ki he uike ni. Saame 78 veesi 3 mo e 4. ʻA ia ʻoku pehē fatu Saame, ʻa ia kuo tau fanongo ki ai pea ʻiloʻi, pea naʻe tala ia kiate kitautolu ʻe heʻetau ngaahi tamai, ʻe ʻikai te tau fufū ia mei heʻenau fānau, kae fakahā ki he toʻutangata ʻe hoko ʻa e ongoongolelei ʻo Sihova, mo hono mālohi, mo e ngaahi ngāue mana naʻa ne fai. Te mou toki hanga muʻa ʻo fakasino mai ʻa e fakakaukau ka ʻoku ou tui ʻi he ʻulu pē ko ē lēsoni, ngaahi lēsoni ʻo e kuohili. ʻA ia ko e ngaahi fehuʻi heni, ʻoku lea kitautolu. Tau ongoʻi nai ʻoku tau ilifia pe manavahē heʻetau fehangahangai pea mo e kahaʻu. ʻOku ʻi ai nai ha taimi ʻoku tau manavasiʻi ai. ʻEtau taimi ʻoku tau vakai ai ki he ngaahi news ʻoku haʻu ko ia he TV he ngaahi ʻaho ni. ʻOku ʻi ai e ngaahi fakautuutu ai pē ki ʻolunga e ngaahi, ʻa e taonakita hūfanga he fakatapu. Pea mo e ngaahi meʻa kehekehe. ʻOku fakautuutu pea tau fanongo he Fale Alea ki Tonga. Ko e fale hopo ʻalu ai pē ke lahi. ʻOku ou fie ʻomai e fakakaukau ko eni ki he context ko eni ʻo ʻetau ako ko ē he uike ni. Ko e ngaahi lēsoni ʻo e kuohili. Tā ko ē kuo ʻosi hanga pē he fatu Saame ʻo ʻomi. Lēkooti mai ai pea ʻoku ne ʻomi ʻi he ngaahi hiva, ʻoku ʻi ai e ngaahi Saame. ʻOku ʻiloa ko e Saame fakahisitōlia, pe ko e Saame ʻo e hisitōlia. Pea ʻoku ne ʻomai ʻi he ngaahi hiva. Tā ko ē ʻoku ne ʻomai ia ko e akonaki kiate kitautolu. ʻI he ngaahi pole kotoa pē ʻoku tau fehangahangai mo ia he ʻaho ni. Tatau ai pē lahi pe siʻi, ka ʻoku ne hanga ʻo fakahoʻata mai ai. Hanga ʻe he Saame ʻo fakatokangaʻi kitautolu. Naʻe ʻosi hoko e meʻa ko eni ki he kakai he kuohili. Pea moʻoni e lau ko ē ʻa e tangata poto ia, ʻene pehē, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa foʻou ia he lalo laʻā ni. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fou ai, naʻe ʻosi ʻi ai e niʻihi naʻa nau fou mai ai. ʻA ia leva ko e fakakaukau ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, ne hanga leva he fatu Saame. Tā ko ē ʻoku te hanga he fatu Saame ia ʻo folahi mai ʻa e fakakaukau ko ia. ʻA e angatonu ʻa e ʻOtua, ki he kakai. ʻA ia, tau ʻe pē pe ko e hā ha faʻahinga palopalema, faʻahinga pole moʻui ʻoku tau fehangahangai pea mo ia, totonu ke tau foki ʻo ako e Saame. Kuo ne ʻosi ʻi ai ʻene akonaki mo e fakatokolahi kiate kitautolu. ʻIkai ko ha ke totonu ke hoko ia ko ha meʻa ke ne hanga ʻo fusi kitautolu ʻetau moʻui ke tau fakaholomui ai. Kae kehe, mou toki hanga muʻa ʻo ʻomai ʻo fakasino mai ʻa e lēsoni ʻi he uike ni, ka ko e fakakaukau ia ko e ngaahi lēsoni ʻo e kuohili ʻoku ʻomai pē lēkooti ʻe fatu Saame. Ko e ʻaho ʻuluaki, ʻaho Sanitei, hono kaveinga ko e ʻEiki ʻoku faitotonu taʻetuku. Kātaki pē kau Sanitakala. Kiʻi talanoa mai ange ki he fakamatala ʻa ʻAsafi. Felāveʻi pea mo e hisitōlia ʻoku lēkooti he Saame ko eni toʻo mei ai ʻetau veesi tefito, he Saame 78. Mālō. Naʻe hanga ʻe Tēvita ʻo fili ʻa ʻAsafi pea mei he faʻahinga Līvai ʻo fakanofo ia ki he lakanga te u pehē ko e talēkita mūsika ia. Pea naʻe kau ia ʻi he kau fatu Saame, ʻo hangē ko e meʻa kuo ke meʻa ki ai Faifekau, ko Saame 78, ko e Saame ia naʻe fatu ʻe ʻAsafi. Pea naʻe vakai ʻi he Saame ko eni ʻa ʻAsafi, kamata pea mei he laka atu ko ē ʻa e fānau ʻa ʻIsileli mei he nofo pōpula, ʻo lele mai ai ʻo aʻu ki he kuonga ko ia ʻo Tēvita. Pea ʻoku taha pē hono taumuʻa, koeʻuhi ke tau ako pea mei ai. Sai, ʻi he vahe 78, veesi ʻuluaki ki he 8, naʻe feinga ʻa ʻAsafi ke fakamahinoʻi ʻa e tataki fakaofo ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fai ki he fononga ko ia ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Pea koeʻuhi ko ʻene fakaofo, ʻoku ne fakatupunga leva ha loto houngaʻia ʻi he loto ko ia ʻo e fānau ʻa ʻIsileli, koeʻuhi ke makatuʻunga ai hanau fakafetaʻi kia Sihova. Kae hili ange ko ia, naʻa nau kei angatuʻu pē. Tau hoko atu ki he veesi 9 ki he veesi 54. Naʻe talanoa ai ʻa ʻAsafi ki he ngaahi malaʻia ko ē naʻe hoko ki ʻIsipite. ʻIkai ke ngata ai, talanoa ki he fuʻu mafi taʻeliua ʻo e ʻOtua, ʻi hono mafai naʻa ne hanga ʻo vaeuaʻi ʻa e tahi, kae kolosi e fānau ʻa ʻIsileli he fonua mōmoa. Naʻe talanoa ai ʻa ʻAsafi ki he hoko ʻa e ʻOtua ko e pou ʻao mo pou maama. Naʻa nau inu pea mei he vai naʻe haʻu pea mei he maka. Hili ange ngaahi ngāue fakaofo ko eni, kei taʻetui pē fānau ʻa ʻIsileli. Hangē ko eni, nau manatu ki ʻIsipite, pea mo e kakanoʻi manu, hūfanga he fakatapu, naʻa nau kai. Ko eni kuo nau hē holo he toafa, ʻikai ke toe maʻu ʻa e meʻa ko ia ke fakalato ʻaki ʻenau fiemaʻu. Nau taʻetui pē kinautolu, neongo e ngaahi mana fakaofo ko eni, ʻoku mafai ʻa Sihova ʻi heʻene founga ke fakalato mai ʻenau ngaahi fiemaʻu. Ko e veesi 55 ki he veesi 64, talanoa ai ʻa ʻAsafi ki he hū atu ko ē ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ki he Kēnani ʻo e talaʻofa. Mo e founga ko ē naʻa ne seʻe ai pea mei he Kēnani ʻo e talaʻofa ʻa e kakai ko ia ʻo e fonua. Naʻe fuʻu mātuʻaki fakaofo ʻaupito, ʻaupito ʻa e talanoa ko ia ʻa ʻAsafi. ʻO aʻu mai ko ē ki he veesi 65 ki he veesi 72 ʻo e vahe 78, naʻe fakaʻosi ʻaki ʻe ʻAsafi hono toe fakamoʻui ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli mo hono kakai, ʻo fakafou mai ʻia Tēvita ko ha tauhi sipi ke ngāue fakatauhisipi ki he kakai kuo ne fili, pea hoko ai ʻa Selusalema ko e kolomuʻa kiate kinautolu, neongo ʻenau kei angatuʻu, naʻe kei faitotonu pē ʻa e ʻOtua ke tauhi kiate kinautolu. ʻOku ou tui ko e kongokonga lalahi ia ʻo e hisitōlia ko ia naʻe fatu ʻaki ʻe ʻAsafi ʻa Saame 78. Mālō. Mālō ʻaupito Sione. Pea ʻEhasi, kātaki pē, ʻoku ou vakai ki he fakamatala ko eni ʻa e faifekau. Ne fakamanatu mai kiate kitautolu e faitotonu pē ʻa e ʻOtua ʻi ʻIsileli. Pea mei he makatuʻunga ko ia, ko e hā nai ha mahuʻinga ʻa e fakamanatu ʻo e kuohili ki heʻetau moʻui ko ē ʻa kitautolu kau Kalisitiane ʻoku moʻui ko ē ʻi he ʻaho ni? Mālō Faifekau, pea ko e fehuʻi ē, ko e hā hono mahuʻinga ʻo e fakamanatu ʻo e kuohili ē? ʻOku ʻi ai foki ʻetau kupuʻi lea ʻoku tau tukuhua ʻaki. Ko e manatu ki he kuohili ko e meʻa fakamamahi ʻaupito, ē? Ka ko eni ko e fehuʻi ia, talamai ʻoku ʻi ai hono mahuʻinga ʻo e manatu ki ai. ʻOku ou unga fatongia atu pē ʻi he tau fatongia, pea mo e talatalanoa mai tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ʻi he hisitōlia ko eni, ʻo e vahe ko eni hono 78, ka ko e hisitōlia ia ʻo e fānau ʻa ʻIsileli. Naʻe laveʻi mai e ʻuluaki veesi ko ē ʻo e 8, ka naʻa ne kiʻi laveʻi fakamāʻopoʻopo mai pē ai. Ka ʻoku ʻi ai e ongo poini lalahi ʻe ua ai, ʻi he foʻi veesi pē ko eni, ʻuluaki veesi pē ko ē 8, ʻoku ou tui ʻoku mei ai e mahuʻinga ko eni ʻo e fakamanatu ʻo e kuohili, ē? Ko e veesi hono 2, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi kupuʻi lea ko e pehē ko e fakatātā. Ko e foʻi kupuʻi lea, ko e fakatātā. Pe ko e tala fakatātā, pe ko e parable, ē? ʻA ia ko e hisitōlia ko eni ʻo e fānau ʻa ʻIsileli, ʻoku ngāueʻaki ia he veesi 78 hangē ia ha foʻi tala fakatātā. Ka ko e meʻa totonu pē foki ia naʻe hoko, ē? Ka ʻoku tufungaʻi ia hangē ha foʻi tala fakatātā. Sai, ko e tala fakatātā he anga ʻeku ʻilo vaivai, ko ha foʻi talanoa. Ko ha foʻi talanoa maheni, pe ko ha foʻi talanoa ʻoku ngāueʻaki, pea ʻoku falō leva ia ʻi hoto tafaʻaki, koeʻuhi ke te ako ai. Ke te hanga ʻo fakahoa ʻete moʻui ki he foʻi talanoa ko ia. ʻA ia ʻoku hangē ʻa e foʻi tala fakatātā ko eni ʻo e hisitōlia ʻo e fānau ʻa ʻIsileli, ko ha foʻi meʻafua ke te toutou sio maʻu pē ki ai. Ke te toutou hanga maʻu pē ʻo fakahoa ki ai ʻete moʻui, koeʻuhi ke te ako mei ai ʻa e anga ko ē ko ē ʻete tukuʻau, e anga ʻete fononga, ē. Ko e hisitōlia foki eni ʻo ʻIsileli. Pea koeʻuhi ko e hisitōlia ko eni ʻo ʻIsileli, ʻoku ne fokotuʻu mai leva e foʻi fakakaukau ko eni, ke te ʻomai ke te hanga ʻo manatuʻi e foʻi hisitōlia ko eni, pea ke te maʻuloto e foʻi hisitōlia ko eni, ko e hangē ko e meʻa ko eni ʻoku lave ki ai ʻanenai, koeʻuhi ke fakahoa ki ai ʻa ʻete moʻui. Kapau leva heʻikai ke te hanga ʻo fakahoa ki ai ʻete moʻui, te te toe fou atu pē kita he foʻi fehālaaki tatau pē. ʻIkai ke toe kehekehe. ʻA ia kapau te toe fou atu he foʻi fehālaaki tatau, tā ʻoku ʻikai ke ʻaonga hono toe ʻomai ʻona e foʻi hisitōlia ʻo ʻIsileli. Ka ko e taumuʻa foki. ʻOku ʻi ai mālie kiate au ʻi he talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻia Loma vahe 15 pea mo e veesi 4, pehē hono fakalea. He ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻe tohi ʻi muʻa, naʻe tohi ko hotau akonaki, koeʻuhi ko e meʻa ʻi he faʻa kātaki mo e fakafiemālie ʻo e ngaahi tohi ke tau maʻu ai ʻa e ʻamanaki lelei, ē? Pea hangē ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai ʻanenai, kapau leva heʻikai ke tau ako ai, te tau toe fou atu pē he foʻi palopalema tatau. Sai, ko e konga ko hono ua, poini ko hono ua ʻoku ʻasi he veesi 5. ʻOku pehē veesi 5 ia ʻo e vahe 78 pē, naʻe fekauʻi ʻe he ʻOtua ʻenau ngaahi tamai ke akoʻi ki he fānau ʻa e ngaahi fono. Ka ko e ngaahi fono foki ko eni kuohili ʻoku ou talanoa ki ai, ē? Akoʻi ki he fānau e ngaahi fono. Pea naʻe ʻi ai hono ʻuhinga ʻoku lave ki ai veesi 7 pea hono fakalea. Ke ʻoua naʻa nau fakangalongaloki ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi he kuohili kiate kinautolu, pea ko e veesi 8. Pea ʻoua naʻa tatau, pea ʻoua naʻa nau tatau mo ʻenau ngaahi tamai, ko e toʻu tangata leangataʻa mo angatuʻu. ʻOku mahuʻinga kiate au e foʻi fakakaukau ko ia, tā ko e manatu ko ē ki he kuohili, hangē ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻanenai, mo akoʻi ʻo e fānau ki he kuohili, koeʻuhi ke ʻoua naʻa nau toe fou he foʻi hala tatau. Ko e meʻa ko ē naʻe lave ki ai ko ē ʻa ʻo ʻĀsafe naʻe talanoa ki ai e faifekau. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai kiate au e fakakaukau mo e manatu ki he meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa Mōsese he tohi ko ē ʻa Teutalōnome pea mo e vahe 6. Ko e vahe 5 foki ʻo Teutalōnome ʻoku lave ki he ngaahi fekau ʻa e ʻOtua, fekau ʻe 10 ia. Ko e veesi ko ē hono 6 ki he veesi 9 ʻo e vahe 6, ʻoku talanoa leva ia ki hono fiemaʻu ke moʻui ʻaki ʻe he tamai pea mo e faʻē. Pea ʻikai ke ngata pē heʻena moʻui ʻaki, pea ke akoʻi ki he fānau. ʻA ia ko e veesi 6 ia ki he veesi 9. Pea ʻoku ʻi ai leva hono ʻuhinga he veesi 20 ki he 25. Pea te u kiʻi laveʻi atu pē ʻa e veesi 20 pē, koeʻuhi ko e taimi ē, pea ka fehuʻi ʻe hoʻomou ngaahi foha kiamoutolu ʻamui ʻo pehē, ko e hā hono ʻuhinga e ngaahi fakamoʻoni, mo e ngaahi tuʻutuʻuni, mo e ngaahi fakamaau, ʻa ia kuo fekau ʻe Sihova ki hoʻomou ʻOtua kiate kimoutolu. Veesi 21, pea te mou toki pehē ki hoʻomou foha, naʻa mau nofo ko e kau pōpula ʻa Felo ʻi ʻIsipite, pea naʻe ʻomi ʻa kimautolu ʻe Sihova mei ʻIsipite ʻaki e nima mālohi. Pea hoko atu e veesi ia, hoko atu e veesi ia ʻo ne fakamatalaʻi ʻa e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai e vahe 78 ʻo e tohi ʻa Saame. Tā ko e ngaahi fekau, ʻe faifekau, ko e ngaahi fekau ke tau hanga ʻo manatuʻi ko e fakamanatu kiate kitautolu ʻo e kuohili ʻa e ngaahi ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua, mo e anga ko ē fakafeangai ʻa ʻIsileli. Koeʻuhi ke tau ako pē mei ai. Mahalo ko e kiʻi konga pē ia ʻoku ou fie lave atu ki ai. Mālō. Mālō ʻaupito faifekau. ʻA e ʻomai ʻa e faitotonu ʻa e ʻOtua ia, tatau ai pē. Pea mo ʻetau manatu ko ē ki he kuohili, neongo ʻene fakamamahi. Ka ʻoku ou tui ko e ako kiate kitautolu he ʻaho ni, ke ʻoua naʻa tau toe fou atu ʻi he fehālaaki tatau. Sai, tau aʻu ki he ʻaho ko Mōnite. Pea ko e ʻaho Mōnite, pehē mai kātaki pē Sione, ko e Saame 105. ʻOku ne hanga he fatu Saame ʻo hiki mai ai e hisitōlia ʻoku lēkooti ai. Kātaki muʻa, ko e hā e hisitōlia, pea mo e hā e lēsoni te tau ako mei ai? Mālō ʻaupito. Ko e Saame 105, ʻoku ne toe fakafoki kitautolu ki he tuʻa ko ē ʻo Saame 78. Ko e Saame 78 naʻe kamata pē ia, pea mei he laka atu ko ē mei he nofo pōpula ʻo aʻu mai ki he taimi ko ia ʻo Tēvita. Saame 105 ia, ʻoku toe tahataha atu ia ki he kau pēteliake, ʻĒpalahame, ko ʻAisake, mo Sēkope. Pea tau vakai ko e ʻOtua ko ē ʻoku tau tauhi, ko e ʻOtua tauhi kovinānite. Pea lave ʻa e fatu Saame ki he kovinānite, ki he aleapau ʻa e ʻOtua pea mo e kau pēteliake. ʻAsi ia veesi 8 ki he veesi 11. Ko e veesi 12 leva ki he veesi 15, ʻa e hanga ʻe he tangata fatu Saame ʻo fakamatalaʻi ʻa e anga ko ē ʻa e tauhi ʻe he ʻOtua ʻa kinautolu kuo fai kovinānite pea mo ia. Pea neongo pē ʻenau tōnounou ʻanautolu, ʻoku kei faitotonu mai pē ʻa e ʻOtua ia ki hono maluʻi kinautolu. Veesi 25 leva ki he veesi 38, talanoa e fatu Saame ki hono fakahaofi ko ē ʻa ʻIsileli mei he fuʻu honge ʻangoʻango naʻe tō, ʻo fakafou mai ʻia Siosefa. Tau sio ki he ʻOtua langi mamaʻo, ʻoku ne tokonaki pē ia ki he hala fononga ʻa e kakai kuo fai kovinānite pea mo ia. Pea ʻoku tala mai leva, lolotonga ko ē ʻenau nofo pōpula, naʻa ne fekauʻi atu leva ʻa Mōsese. Pea ko e ʻalu atu ko ē ʻa Mōsese, naʻe fononga fakataha atu pea mo e tautea ʻa e ʻOtua ʻoku ne maluʻi hono kakai kuo fai kovinānite mo kinautolu, ʻo ne tautea ai foki ʻa ʻIsipite. Talanoa ia ʻoku tau lave ʻiloa ki ai. Pea ʻi he veesi 39 ki he 44, naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo tataki ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he hala ʻi he toafa, ki he Kēnani e talaʻofa. Sai, ko e hā leva ha lēsoni te tau ako pea mei ai? Hangē pē ko e kaveinga ko ē ʻo e ʻaho ko eni, ko e hisitōlia mo e fakafetaʻi kia Sihova. ʻA ia kapau ʻe ongo ki he loto ko ia ʻo e kakai fai kovinānite mo Sihova, he ʻoku ʻi ai pē honau ngataʻanga, ka ko e fakaofo fau ko ē ʻa e ʻOtua ko ē kuo fai kovinānite mo hono kakai, ka ongo e faʻahinga tauhi ko ia. Ongo tangata, ka ʻi ai ha taha ʻe ʻofa mai kia kita, te te feinga hoto tūkuingata ko e hā ha kiʻi ngāue mo ha meʻa ke te fai, ke fakahaaʻi ʻaki ʻa e houngaʻia hoto loto. ʻA ia te ne fakatupunga ʻe ia ʻi he tokotaha fai kovinānite mo e ʻOtua ha loto houngaʻia. ʻE ongo faifekau, ko e laumālie ʻoku totonu ke tau fai ʻaki e lotu. ʻĒmeni. Ko e lotu, ko ha tokotaha ʻoku ne fie fai ha hiva ko e fakahoungaʻi ʻa e fakaofo fau ʻa e ʻOtua. Ke fai ʻa e lotu mo e hū ko e houngaʻia. Pea ʻikai ke ngata ai, te tau hanga fakahikihiki e tokotaha ko ia ʻoku ne fai e ngāue fakaofo. Taimi lahi, kuo tau take credit, pea tau toʻo pē tautolu e lelei pehē ko tautolu, kae ngalo ʻa e tokotaha ko ia naʻa ne fai ʻa e foʻi ngāue ko ia. Ko e veesi hono 3 ē, veesi hono 4, talamai, te tau feinga leva ke tau kumi kiate ia. Sio ki he ngaahi lelei. Ē? Te tau feinga ke kumi ki he tokotaha ko ia ʻoku haʻu pea mei ai ʻa e ngaahi lelei ko ia. Veesi 5 ki he veesi hono 7, te tau tokanga leva. Ē? Ko e tokotaha fai kovinānite, ko e tokotaha ʻoku ʻikai ke ʻaiʻainoaʻia. Ko e tokotaha ʻoku ne tokanga, he ʻoku ne ʻilo, ko e foʻi ngāue kotoa pē mo e lea kotoa pē, kuo pau ke ʻomi ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Sio ki he mālie ʻa e mahuʻinga ko ia ke tau fakakaukau ki he hisitōlia, pea hanga he tangata fatu Saame ʻi he 105 ʻo ne ʻomai ʻa e ngaahi lēsoni ko ē te tau ʻinasi pea mei ai ʻi heʻetau fakakaukau ki he kuohili pea tau ako pea mei ai. Mālō. Mālō ʻaupito, Tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō. Ko e fakakaukau mahuʻinga, ʻoku haʻu foki he taimi ni, meʻa ko e dementia pe ko e loto ngalongalo. Lahi e faʻahinga e tangata. Ka ko ʻetau ʻi heni, naʻe ʻi ai e hisitōlia ʻo kitautolu. Tokotaha kotoa pē ʻoku ʻi ai hono hisitōlia, ē. Ka ko e meʻa ʻoku ngalo ʻiate kitautolu, ke tau fakamālō ki he kei faitotonu ʻa e ʻOtua ʻo aʻu mai eni kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ka tau faʻa moʻui ngalo, ka ʻoku hanga he fatu Saame ʻo ʻomi e fakakaukau mahuʻinga. Ke tau manatu ki hotau hisitōlia, pea mo e loto fakafetaʻi pea mo e houngaʻia. Talanoa foki e fatu Saame 105 ʻe Hasi, ke tautolu ko e kakai lotu, pe ko e kau Kalisitiane, ko e hako kitautolu ʻo ʻEpalahame. Ka tangi muʻa ka ke kiʻi talanoa mai he fakakaukau ko ia. Mālō ʻaupito, ʻoku ou fakamālō ki he tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō ʻi hono ʻomai hangatonu pea mo mahino ʻaupito ʻa e ngafa fatongia ko ē ʻo e tangata pea mo e fefine naʻe fai fuakava pea mo e ʻOtua ʻi he fānau ʻa ʻIsileli. Ē, ka ko e fehuʻi foki ʻoku ne ʻomai ko e hā leva ʻene kaunga kiate kitautolu. Pea ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻoku toʻo mei ai ʻo fatu pea mei ai e foʻi fakakaukau ko eni, he ko e hako kitautolu ʻo ʻEpalahame. ʻOku ʻikai ko e hako pē ʻo ʻEpalahame fānau ʻa ʻIsileli pē, ka ʻoku kau ai kitautolu, ko e hako kitautolu ʻo Kalaisi, ʻo ʻEpalahame, fakamolemole. Pea ko e fehuʻi ia, naʻe anga fēfē ʻetau hoko ko e hako ʻo ʻEpalahame? ʻOku ou tui mahalo te u toʻo mai pea mei he tohi ko eni ʻa Kalētia, pea mo e vahe ko ē hono 3, pea mo e veesi hono 16, ʻoku talamai kiate kitautolu ai ko Kalaisi, ko e hako ia ʻo ʻEpalahame. Ko e foʻi fakakaukau ia veesi 16. Sai, ko Kalaisi, ko e hako ia ʻo ʻEpalahame. Pea talamai leva kiate kitautolu he veesi 19. Pea kapau ʻoku ʻa Kalaisi ʻa kimoutolu, Pea tā ko e hako ʻo ʻĒpalahame ʻa kimoutolu, pea ko e fānau hoko ʻo fakatatau pea mo e talaʻofa. Sai, ko Kalaisi ia ko e hako ia ʻo ʻĒpalahame. Pea kapau ko kitautolu ʻoku tau ʻia Kalaisi, pea tā ko e hako kitautolu ʻo ʻĒpalahame, makatuʻunga he hoko ko ē ʻa Kalaisi ko e hako ʻo ʻĒpalahame. ʻA ia ko e lēsoni ko ē naʻe hanga ʻe he tangataʻeiki palesiteni mālōlō ʻo fakamatala, ʻo ne hanga ʻo fakamaʻalaʻala mai kiate kitautolu e anga ʻetau fakafeangai, ʻoku totonu pea mo taau ke fakahoko ia ʻe he Kalisitiane kotoa pē, he ko e hako kitautolu ʻo ʻĒpalahame. ʻIkai ke ngata pē ai, ka ʻoku ʻi ai pea mo e ngaahi talaʻofa ʻo e ʻOtua kia ʻĒpalahame, ʻoku malava ke tau claim ia ʻe kitautolu, he ʻoku tau kau ʻi he hako ko eni ʻo ʻĒpalahame, makatuʻunga pē ko ʻetau ʻia Kalaisi. Mahalo ko e kiʻi fakakaunounou pē ia, Faifekau, ʻoku ou fie vahevahe. Mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau. Fakamaama mai ʻaupito e ʻaho ko ia, mahino ʻaupito ia. Ko ʻete fanongo ko ē ko hoʻomo fakamatala ko e meʻa pē ʻoku haʻu, ko e fakatomala. Hangē ʻoku te ongoʻi fakatomala he ngaahi fakamatala, he ngaahi meʻa ʻoku tau aʻusia, ʻetau manatu ē ki he hisitōlia mo tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka ʻoku ne tākiekina kia kitautolu ki he ʻaho ko ē hono hoko pe ko e ʻaho Tūsite, ʻoku ne ʻomai e kaveinga, manatuʻi ʻa e hisitōlia mo e fakatomala. ʻA ia ko e konga ia ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kitautolu he ʻaho ko eni. Tau manatu ki he hisitōlia, pea mo e loto, mo e ongoʻi fakatomala. Kātaki pē, tangataʻeiki palesiteni mālōlō, ka ke talanoa mai ange ki he hisitōlia pea mo e ngaahi lēsoni ʻoku tau ako he Saame 106 eni. Mālō. Ko e hisitōlia ko ē ʻo ʻIsileli, ko e hisitōlia ʻo e angahala mo e fakamolemole. Hangē tofu pē ko kitautolu. Pea ʻoku ou tui ko e Saame ko eni, ʻa e Saame 106, ʻoku ne hanga huluʻi mai ai ʻa e meesi ko ia ʻa e ʻOtua. He ʻoku talanoa he veesi 7 pea mo e veesi 8, ko e taimi kotoa pē naʻe fai angahala ai e fānau ʻa ʻIsileli, naʻa nau hanga inu hono nunuʻa. Taimi lahi foki, ʻikai ke tau tali ʻe kitautolu ia ko e nunuʻa eni ʻo ʻete fai angahala. He ko e ngaahi meʻa ia naʻe totonu ke te hao pē kita mei ai, ka ko e nunuʻa ia ʻo e meʻa ko ē naʻa te fai. Ē? Kau kiʻi ʻoatu pē fakatātā. Ko e lao foki ʻoku tapu e fakaʻuli konā. Pea kapau te te pehē pē kita ia tuku noaʻi e lao ē ʻoku tauʻatāina pē au, pea te heka ki heʻete meʻa lelei ʻoku te huʻakavaʻia. Ko e hā leva e meʻa iku, ʻoku ʻi ai hono nunuʻa. Ē? Pea tau sio, neongo naʻa nau inumia e nunuʻa ʻo ʻenau fai angahala. Talanoa e veesi 7 ia mo e veesi 8, ka naʻe ʻikai ke liʻaki ai ʻe he ʻOtua ia ʻa kinautolu. ʻĒmeni. Pea fielau ko ʻene ʻofa ko e fuʻu moana loloto. Ē? ʻIkai ke mahino ē kia tautolu ha faʻahinga ʻofa pehē. He kapau ko kita ē tamai mo e faʻē ko e fai atu pē ʻoku te foʻi, pea tuku atu ke ʻalu ke sio ki hono poto. ʻOtua ia ʻikai. Talamai ʻe Saame 106, neongo naʻa nau aʻu ki he tuʻunga inu ʻa e mamahi ʻo e nunuʻa ʻo e meʻa naʻa nau fai, ka naʻe ʻikai ke liʻaki ai ʻe he ʻOtua ʻa kinautolu makatuʻunga ʻi heʻene kelesi. Veesi 12 ki he veesi 13, talamai, naʻa ne hanga ʻo fakamolemoleʻi ʻa ʻenau fai angahala. Pea ko e fakamolemoleʻi ko ia, nau foki leva ʻo talangofua. Ē? Pea talamai ko e foʻi talangofua ia ko ia naʻe fakataimi pē, ʻo hangē pē ia ko e fakatoʻukai ko e ngaahi faʻahitaʻu. Ē? Kiʻi foki pē ko e talangofua. Ē? ʻO e fai atu pē ko e mōlia atu ʻa e kiʻi foʻi nunuʻa naʻe hoko, toe foki pē ʻa e kulī ki heʻene lua, hūfanga he fakatapu, ʻetau lea Tonga ʻoku tau faʻa ngāueʻaki. ʻI he veesi 23 mo e veesi 28 ki he 31, talamai naʻe fai ai ʻe Mōsese mo Fineasi ha lotu maʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Ongo faifekau, ʻoku mahuʻinga kiate au ʻa e tokonaki kuo fai ʻe he ʻOtua. Mahuʻinga kia tautolu. Neongo ʻetau fai talangataʻa, tuku pē ke tau ʻalu, ʻalu ai pē. Ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi founga ia ʻa e ʻOtua, kuo ne tokonaki ke ne fai hono feinga ke fakafoki mai kitautolu. ʻIkai ke u toe lave lahi ki he lotu ko ia, ka ʻoku ou toʻo kongokonga lalahi mai pē hisitōlia. Veesi 39 ki he 46. Ko e taimi kotoa pē naʻa nau angatuʻu mo talangataʻa ai, naʻe hanga ʻe he ʻOtua fakaʻatā tuku atu nautolu ke ʻave ki ha feituʻu ke akoʻi ai kinautolu. Nofo hopoate ia. Ē? Ka naʻe aʻu pē ki he nofo hopoate ongo faifekau, naʻe kei aʻu atu pē ʻa e meesi ʻa e ʻOtua kiate kinautolu. Naʻe ʻikai ke pehē ia, mou ʻalu ʻo takitaha uku ʻene fonu, pea tuʻu mavahe e ʻOtua ia. ʻIkai, talanoa e Saame ia ko eni, naʻe kei tulimui atu pē ʻa e meesi mo e kelesi ʻa e ʻOtua, neongo ʻenau nofo hopoate. Veesi 47 mo e veesi 48. Ko e taimi kotoa pē naʻa nau kole fakamolemole, pea nau fakatomala, pea vete ʻenau hia. Tala mai, naʻe angatonu mo moʻoni ʻa e ʻOtua, ʻo ne hanga ʻo fakamoʻui ʻa kinautolu. Pea ko ʻenau foki ko ē ʻaki e foʻi laumālie ko ia, nau toe foki pē ki he lotu mo e hū ʻi he laumālie ʻo e fakafetaʻi. Pea ʻoku ou tui ko e laumālie ia ʻoku totonu ke tau maʻu ʻi heʻetau tauhi vā ki hotau ʻOtua, ʻikai ke ngata pē he fakatauʻatāina mei he haʻihaʻisia ʻo e moʻui ko eni ʻi he nofo pōpula, ka kuo fakatauʻatāinaʻi ʻenau faikovi naʻe fai. Pea ko ʻenau maʻu ko ē foʻi tauʻatāina ko ē, ko hono fua pē, ko e lotu pea mo e fakafetaʻi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Tangataʻeiki Palesiteni, mālō. ʻA e fakaloloto mai e tafaʻaki ko ia, hisitōlia ko ia e fānau ʻa ʻIsileli, ʻi he Saame 106. Kau e hasi. Kātaki. Fakamatala ko eni ko ē, ʻa e Tangataʻeiki Palesiteni, mālō ia, ki he ʻulungaanga ko eni e fānau ʻa ʻIsileli. Ko e lēsoni kia tautolu. Kātaki ʻo kiʻi fakatalanoa mai. Ko e hā e faʻahinga ʻuhinga ʻoku loto ngalongalo pehē ai e kakai ʻa e ʻOtua? Mālō Faifekau, ʻoku ou fokotuʻu ai foki ʻi ʻapi ni pea mo e faʻē he fono pea ko e taʻu mahalo kiate au taʻu 87, mahalo ke laine ko ia, ē. Pea ko e ʻaho ʻe taha ma pōtalanoa, tā mai hono kaungā fefine ʻo na talanoa. Pea ʻosi e talanoa pea tala mai heʻeku faʻē ko ē he fono. ʻEke mai hoku kaungā fefine pe ko e hā e meʻa ʻoku kei maʻu pehē ai ʻeku fakakaukau pea u pehē atu. Lau e Tohi Tapu. Ko ʻete nofo pē he Tohi Tapu ʻikai ke te toe loto ngalongalo, ē. Ka ko e fehuʻi ia ʻo e pongipongi ni. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu, ko e hā e ʻuhinga ʻoku moʻui ngalongalo ai? Hā e meʻa ʻoku moʻui ngalo ai e kakai ʻa e ʻOtua? ʻOsi hanga he Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō ʻo fakamāʻopoʻopo mai vahe 106. Ka ʻoku ou tui ko e ʻuhinga, te u toʻo mai pē foʻi veesi 13 pē pea mo e 14. Ke ne ʻomai e ʻuhinga ʻi he lau ʻe mahalo ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi ʻuhinga kehe, ka ʻoku ou mālieʻia pē au ʻi he veesi 13 mo e veesi 14. Pehē veesi 13. Naʻe ngalo leva ʻiate kinautolu, pe ko e fānau ʻa ʻIsileli, ʻene ngaahi ngāue. Pea naʻe ʻikai ke nau tatali ki heʻene akonaki. Veesi 14. Ka naʻa nau holi kovi ʻaupito ʻi he toafa. ʻIkai ke pehē mai pē ia holi, toe tānaki mai kovi, pea toe tānaki mai ki ai ʻaupito. Pea ʻoku hanga leva he foʻi ngāue ko eni pea mo e foʻi fakakaukau ko eni ʻa e holi kovi ʻo fakangaloki ʻiate kitautolu ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua ʻi he kuohili. Ko e holi kovi, ʻoku ne hanga leva ʻo fakahoʻata mai kiate kitautolu e talanoa ko eni fānau ʻa ʻIsileli. He ko e hisitōlia pē ko eni fānau ʻa ʻIsileli he vahe 106 ne talanoa mai ki ai e Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, ē? Ka ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu e foʻi talanoa ʻe ua ʻoku ne hanga lēkooti mai holi kovi e fānau ʻa ʻIsileli. ʻUluaki pē ko e tohi ko eni ʻEkisoto vahe 16 veesi 2 pea mo e 3. Manatuʻi naʻa nau lāunga, koeʻuhi ʻoku nau fiemaʻu, ne lave ki ai e Tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, ne nau fiemaʻu ke nau kai ha kiʻi meʻi kakano. Nau fiemaʻu ke nau kai ha meʻi mā, koeʻuhi ke nau mākona ai. Sai, ko e tali lotu ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku tala mai kiate kitautolu, hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange kiate kinautolu ʻa e mana. Ko e mana, ʻI he tohi ko eni ʻa Saame pea mo e vahe hono 78 veesi 24, ʻoku ne fakalea ia ko e koane, ko e koane ʻo loto langi. Mo ko mālie ia he fakaʻuhinga lea, foʻi lea koane, ʻoku hangē ko e cereal, ē? Ko e uite, ko e grain eni. Ko e ngaahi meʻa fakatupu sino ki he ʻatamai, laumālie, pea mo e sino fakasōsiale, fakamoʻui lelei eni. Ko e lelei taha eni ʻo loto hēvani. Naʻe ʻoange ko ē he ʻOtua kiate kinautolu. Ka ko hono maumau, he naʻe ʻikai ke nau fiemālie kinautolu ai. Sai, ko e foʻi talanoa ko hono ua, ʻoku haʻu ia pea mei he tohi ko eni ʻa Nōmipa, pea mo e vahe 11. Nau kai mana, ʻo aʻu ia ki ha taimi, nau toe lāunga pē kinautolu. Naʻa nau holi kovi, ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ko eni ko ē he tohi ko ē ʻa Saame pea mo e veesi hono 14, ē? Vahe 106. Naʻa nau holi kovi, pea ko ʻenau holi kovi eni. ʻIkai ke nau fiemālie kinautolu he mana. Nau holi nautolu ia ki he ika. Nau holi nautolu ki he meʻi kakano he fakalea ʻa e veesi. Nau holi kinautolu, veesi 4 ki he 6, ē? Nau holi nautolu ki ha foʻi kiukamba, ki ha foʻi meleni, ki ha foʻi onioni, ki ha foʻi kāliki. Ko e meʻa ia naʻe holi ki ai ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, ē? Ka ko e meʻa eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai e fakatokanga kiate kitautolu. ʻOku hanga maʻu pē heʻetau holi kovi ʻo fakangaloki e ʻOtua ʻiate kitautolu. He ko e meʻa eni ʻoku mālie ai. Ko e meʻi sipi ʻiate ia pē. Ko e meʻa ʻoku lelei, ʻoku fakangofua ʻe he ʻOtua ke tau kai e sipi. Ka ko eni, kapau leva ʻoku hoko e meʻi sipi ia ke tōnounou ai ʻeku vahe hongofulu, ʻe ui leva e meʻi sipi ia ko e holi kovi. Kapau ʻe hoko e foʻi meleni, ko e foʻi meleni ia ko e meʻa lelei ia ke tau maʻu meʻatokoni ʻoku ʻaonga ki he moʻui lelei. Ka ʻo kapau ʻoku hoko e foʻi meleni ia ke taʻelī ai ʻeku meʻaʻofa he Sāpate, ui leva ia ko e holi kovi. ʻOku hanga ʻe he holi kovi ʻo fakangaloki e ʻOtua meiate kitautolu. Mahalo ko e poini pē ia ʻoku ou kiʻi talanoa ki ai, Faifekau, mālō. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻo Faifekau, fai mo talanoa ka ʻoku ou manatuʻi, teʻeki ai ko ē ke u faifekau, ē. Sai muʻa ia, ko muʻa ia ko mo hisitōlia muʻa naʻe sai pē ia. Ka ko e kimuʻa ko ia ko ē pea u toki faifekau. Naʻe faʻa ʻaʻahi ange pē kau faifekau ia, taimi ko ia ka, ē. Pea lolotonga pē ʻeku fai ngaahi ʻulungaanga ʻoku ʻikai ke hoa pea mo tau. ʻO aʻu ko eni he ʻaho ni ʻo faifekau. Pea ko e anga ko eni ʻoku feohi pea mo e toʻu tupu mo e niʻihi. Ngaahi siasi, ʻe hotau siasi pē mau fakahoko. ʻUlungaanga pē ʻoku ʻikai ke aʻu ia ki he tuʻunga naʻa nau ʻi ai, pea u pehē, man, ʻoku ʻikai ke u ʻamanaki au naʻa nau fuʻu kovi pehē. Ka naʻe fuʻu kovi pehē meʻa naʻa nau fakahoko he taimi ko ē. Kapau ʻoku ou ongoʻi pehē au ki he fanga kiʻi meʻa ko eni ʻoku hoko he kau mēmipa. Fēfē kau faifekau ko ē naʻa nau hanga nautolu ia ko ē ʻo ʻaʻahi ange kiate au he tuʻunga ko ē naʻa ku ʻi ai. ʻA ia ko e fakakaukau tatau pē ʻoku mo hanga ʻo ʻomai ʻa e ngalo. He ko e tau ne ʻomai leva e lēsoni, manatuʻi e hisitōlia, ka mo e loto fakatomala, ke tau fakatomala. Mālō ʻaupito, ʻe Faifekau, ʻa e fakaloloto mai pea poleʻi ai pē ʻetau moʻui, ʻe fonongaʻanga ko eni pea mo ʻetau hisitōlia ko e meʻa mahuʻinga ka ke tau ongoʻi fakatomala, ʻikai ke hangē ko au. Ka ʻoku ou toki ako ai he taimi ni ʻeku fakakaukau, he ʻeku fehangahangai mo e meʻa tatau. Pea u pehē, man, tā ko e ongo tatau, naʻe fehangahangai ia pea mo e palesiteni mālōlō he taimi ko ē he nau. Taimi ko ē ʻoku faʻa ʻaʻahi ange kiate au. Tau mai ni ki he ʻaho Pulelulu. ʻAho Pulelulu, ko e talanoa fakatātā ʻo e vaine ko ia ʻa e ʻEiki. Kātaki pē, ʻe palesiteni mālōlō, ka ke talanoa mai ange, ko e hā nai ʻa e ʻamanaki naʻe tangi ki ai ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he Saame 80. Hangē pē ko e meʻa kuo ke fakatalanoa ki ai, ko Saame 80, ʻoku ʻi ai e tala fakatātā ai. Pea ko e tala fakatātā ko eni ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo hiki e ngoue vaine mei ʻIsipite ki he Kēnani ʻo e talaʻofa. Pea pehē leva ʻi he fakamatala, naʻe tupu ia, naʻa ne tō ia pea tupu, pea mei he tahi Metiteliane ʻo aʻu ki he vaitafe ʻIufaletesi. Pea ko e tala fakatātā foki he ʻikai ke hangē ia ko e kikite ke tau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi fakaʻauliliki. Ko e tala fakatātā ia ʻoku taha pē ʻa e lēsoni ko ē ke tau toʻo mei ai. Ē? Pea te tau fehuʻi leva. Ko e hā e ngoue vaine ko eni? Naʻe hiki ko ia mei ʻIsipite ko ē ki he Kēnani e talaʻofa. ʻOku ou tui ʻoku mahino ʻaupito, ko e fānau ia ʻa ʻIsileli. Ko e kakai fili ia ʻa e ʻOtua, kuo ne fili ʻa e kakai ko ia ko e kakai mavahe. Pea ʻoku tala mai leva he veesi 12 mo e veesi 13, naʻe faʻa tukuange ʻe he ʻOtua ʻa e ngoue vaine ko ia ke hū mai ʻa e fili ʻo ne hanga ʻo fakaʻauha. Pea ko e taimi ko ē naʻe hū mai e fili ke ne fakaʻauha ʻa e ngoue vaine ko ia, ko e ʻuhinga ia naʻe tangi ai ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ki he ʻOtua. Sihova, tuʻu hake ko e tauhi ko ē ʻo ʻIsileli. Tuʻu hake pea ke fakamoʻui kitautolu. Pea lahi ʻene ngāueʻaki he veesi 3, veesi 7, veesi 14, veesi 19, pea tuku ke ulo mai ho fofonga ki he ngoue vaine kuo liʻaki. Pea ko e hā ʻene ʻuhinga? He ko e taumuʻa ia ʻenau tangi, ʻofa mai ke ulo mai ho fofonga ki he ngoue vaine, hangē kuo liʻekina, hangē kuo ngata e ʻamanaki ia, hangē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakakaukau ia ki ha toe foʻi lelei, hangē ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻamanaki atu ia ki he ʻaho ʻapongipongi. Kapau pē he ʻikai fakaulo mai ho fofonga, Sihova, ki he ngoue ko eni, pea mo e moʻui e fānau ʻa ʻIsileli, ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki. Pea ko e ʻuhinga ia ʻenau tangi ko ē ke fakaulo mai hono fofonga, ko ʻenau ʻuhinga ke hoko mai hoʻo ʻaloʻofa, pea mo hoʻo melino. Ko e ʻaloʻofa ia ko eni, ʻoku ʻikai ko ha faʻahinga ʻofa ia ʻoku taau ke tau maʻu, fakafehoanaki mo ʻetau faianga. ʻOsi ʻiloʻi ʻe ʻIsileli ʻa e tuʻunga ko ē kuo hū mai ai ʻa e fili ʻo ne fakaʻauha ʻa e ngoue vaine naʻe hiki ʻe he ʻOtua pea mei ʻIsipite, ʻo tō ko ia mei he vai ko ia, mei he tahi ko ia Metiteliane, ʻo aʻu ki ʻIufaletesi. Pea ʻoku tala mai leva, ko e taha pē meʻa ke toe fakaake ai ha kiʻi fuʻu ngoue kuo lilelila, pea ʻoku ʻikai ke pau pe ʻe moʻui koā pe ʻe mate. Taha pē, ʻi heʻetau aʻu ki ha tuʻunga pehē, ko e meesi maʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua, ke ne hanga fakaili ʻa e kiʻi fuʻu ngoue ʻoku hangē kuo lilelila, hangē ko e ka mate. Pea ko e meʻa ia naʻe tangi ki ai ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, ʻi heʻenau ʻilo fakapapau, ko ʻene meesi mo ʻene kelesi, ko ia pē te nau toe ake ai ʻo laumaʻuiʻui, ko e ngoue vaine ʻa e ʻOtua, naʻa ne hiki fuʻu mei he nofo pōpula ki he Kēnani ʻo e talaʻofa. Mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Tau hoko atu pē ʻEhasi, e fakamatala ko eni ko ē kuo fakahoko ʻe he Tangataʻeiki Palesiteni Mālōlō. Kiʻi fakatalanoa mai ai. Hā nai e mahuʻinga ʻo e tāpuaki naʻe akoʻi ʻe he ʻOtua kia ʻĒlone, tāpuaki ʻaki e fānau ʻa ʻIsileli, ʻa eni ʻoku hā ʻi he Saame 80. Mālō. Sai, mālō. Ko e lave mai tangataʻeiki faifekau ki he tafaʻaki ko eni ʻo Saame 80. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi kupuʻi lea ia ʻoku mahuʻinga ia, ko e foʻi kupuʻi lea ko e fakatafoki, pe ko e fakatomala, ʻi heʻenau aʻu ko ē ki he tuʻunga ko ia. Ka ʻoku hangē ha ʻi Saame 80, ʻo ne hanga ia ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu ʻa e palōmesi ko eni pea mo e talaʻofa pe ko e tāpuaki ko eni ʻoku lēkooti ʻia Nōmipa, pea mo e vahe hono 6 veesi 24 ki he 27. ʻO kapau ʻe fai e fakatafoki pe ko e fakatomala. ʻI he veesi ko eni 24 ki he 27, ʻoku ʻi ai e foʻi tāpuaki ia ʻe fā ai. ʻUluaki, ko e tāpuaki ko ē ʻo e tauhi, ʻe hanga ʻe Sihova ʻo tauhi kinautolu. 25, veesi 25, ko e tāpuaki ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua kiate kinautolu, veesi hono 26, ko e tāpuaki ʻo e fiemālie pe ko e melino kiate kinautolu, pea ko e veesi hono 27 leva, ko e tāpuaki ʻe tuku hono hingoa pe hono huafa ki he fānau ko eni ʻIsileli. ʻA ia ko e foʻi ngaahi tāpuaki ʻe fā fakakātoa, ʻoku talanoa ki ai e tohi ko ena ʻa Nōmipa, ʻa ia ko ena ʻe fekau he ʻOtua kia ʻĒlone ke akoʻi ki he fānau ʻa ʻIsileli. Mahalo ʻoku mahino pē fika ʻuluaki ia ki he fika tolu. ʻA e tāpuaki e tauhi, mo e tāpuaki ʻaloʻofa, tāpuaki ʻo e melino. Te u kiʻi laveʻi mai pē tāpuaki fika fā, kau toki ʻalu au ki he mahuʻinga. Ko e tāpuaki fika fā, ko e tāpuaki ko eni ʻa e tuku hono hingoa ʻi he fānau ʻa ʻIsileli. ʻOku mahino foki kiate kitautolu ko e taimi ko ē ʻoku te hanga ʻo tohiʻi ai hoto hingoa ʻi ha faʻahinga meʻa, pea ʻoku ʻi ai leva meʻa lalahi ʻe ua ʻoku ne hanga ʻo tala mai kiate kitautolu. ʻUluaki, ke ʻiloʻi ai e meʻa ko ia, pea ko hono ua, ke ʻiloʻi pe ko e koloa ʻa hai. ʻA ia ko e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai e veesi hono 27. Talamai kiate kitautolu, he ko e kakai ko eni ko e fānau ʻa ʻIsileli, ko e hako kinautolu ʻo ʻĒpalahame. Pea ʻoku ʻikai ke ngata pē ʻenau hoko ko e hako ʻo ʻĒpalahame, ka ko e koloa ia ʻa e ʻOtua. Fakahuafa ʻe he ʻOtua, he ko ʻene koloa. Pea ko e meʻa, pea ko e nofo ʻeku fakakaukau he mahuʻinga ki he ʻOtua, neongo e tōnounou, ʻa ia ko eni talanoa ki ai e faifekau, neongo siʻenau tōnounou. Ka ko e taimi ʻoku nau tafoki ai, ʻoku kei mahuʻingaʻia pē ʻOtua he ko ʻene koloa. Ko e Fuakava Foʻou ʻoku toe mālie ia, he ko e hako kitautolu ʻo ʻĒpalahame, ne u lave ki ai ʻanenai he tohi ʻiloa pē ia tohi ko eni, ʻa 1 Kolinitō. Pea mo e vahe ko eni ko e hono 6, veesi 19 pea mo e 20, talamai kiate kitautolu, ko kitautolu, ko e ngaahi temipale. Pea ko e temipale ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e koloa ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Sai, ka ko e fehuʻi foki, ko e hā hono mahuʻinga? Ko e hā hono mahuʻinga ʻo e ngaahi tāpuaki ko eni? Ko e huafa Sihova, ʻi he ngaahi foʻi veesi ko eni, ne u talanoa ko ē ki ai, veesi 24 ki he 27, ʻasi kātoa he ngaahi foʻi veesi ko eni huafa Sihova. ʻA ia ʻoku mātuʻaki mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ʻoku tō e fakamamafa ʻi he huafa ko eni. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ke tau hanga ʻo ʻilo, ʻoku tō e fakamamafa he huafa ko eni, he ko e tāpuaki ki he ʻIsileli, hako ko ē ʻo ʻĒpalahame, ʻoku haʻu pē ia tāfataha pea mei he tokotaha pē, pea mei Sihova pē. Pea kapau te tau hanga ʻo fehuʻia, pe ko e hā ʻoku tō ai e fakamamafa ʻi he huafa ko eni, koeʻuhi ko hotau natula. ʻOku tau hangē pē foki tautolu ia ko e sipi, ne u kiʻi fakatokangaʻi hifo ʻa e natula, taha eni e natula e sipi. Kapau ʻe taki atu he tauhi sipi e fanga sipi, ʻo tuku ki ha kiʻi feituʻu ʻoku mahu. Lahi hono musie pea mo hono sava ke nau kaikai ai. Sai, ko ʻene kaikai pē ko ē e fanga sipi ia mo nau kai pē mo ʻalu pē. Ko ʻenau ʻalu ʻanautolu ko ia ai, ka tau pehē pē te nau ʻalu ʻanautolu ki he feituʻu ia ʻoku kelekele. He ʻikai ke nau toe foki mai ʻanautolu ia ki he feituʻu ko eni ʻoku ʻi ai e musie. ʻE hoko atu ai pē kaikai ia he kelekele ʻo ʻalu, ʻalu atu ai pē ia. ʻOku ʻikai ke nau toe kehe mei he fanga monumanu kehe. ʻOku pehē pē hotau natula. Lolotonga pē ko ē ʻetau mahu, lolotonga pē ko ē ʻetau fonu he ngaahi tāpuaki, kuo fai atu e kiʻi kumi tāpuaki he ngaahi feituʻu kehekehe pē. Talamai kiate kitautolu he tohi ko eni ʻa Selemaia. Talamai kiate kitautolu he tohi ko eni ʻa Selemaia pea mo e vahe hono 2 veesi 13 pea ʻo fakalea. He kuo fai ʻe hoku kakai e meʻa kovi ʻe ua. ʻUluaki, kuo nau liʻaki au ko e matavai moʻui. Pea kuo nau tā kiate kinautolu ʻa e ngaahi ʻaiʻanga vai. Ko e ngaahi ʻaiʻanga vai mafofoa, ʻa ia ʻoku ʻikai ke faʻa maʻu ai ha vai. Ka ko hotau natula ia. Hanga he veesi ko eni ʻe Nōmipa fakamamafaʻi mai kiate kitautolu, tuku muʻa ke tau ʻilo. Ko Sihova tāfataha pē, ko e tafenga tāpuaki ia. Tau nofo maʻu ʻiate ia. ʻOku ou tui, ko e mahuʻinga ia kiate kitautolu ʻe kāinga, ʻa e tā ngaahi tāpuaki ko eni pea mo ia ʻoku haʻu mei ai ʻa e ngaahi tāpuaki. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻa e akonaki mahuʻinga pea mo e fakaloloto. Pau pē ʻoku ʻi ai ha niʻihi, kāinga lotu, pe ko ha taha pē ʻoku meʻa mai, ʻoku ʻi ai ha pole ʻo e moʻui, pe ko ha faingataʻa, ke nofo maʻu. Nofo maʻu pē he tāpuaki. Pea mo e faitotonu ʻa e ʻOtua ʻoku ʻikai pē ngata ia ha taimi. Mālō ʻaupito. Tau aʻu mai eni ki he ʻaho fakaʻosi ʻa Tuʻapulelulu ʻetau ako ko ia ʻi he uike ni. Ka mo hono kaveinga ʻoku pehē ko e tuʻunga pule ʻa e ʻEiki ʻi he hisitōlia. Tuʻunga pule ʻaoniu ʻa e ʻEiki ʻi he hisitōlia. Kātaki pē Sione ka ke talanoa mai ange ki he hisitōlia ʻoku lēkooti ko ia he Saame 135. Ko e hā leva ha ngaahi lēsoni te tau ako pea mei ai. Mālō. Ko e ʻaoniu ko e pule ʻa e ʻOtua, ʻoku hanga ʻe he Saame 135 ʻo huluʻi mai ʻa e lelei mo e māfimafi ʻo e ʻOtua. Ko e māfimafi hau taʻeliua ko ia, Kuo tau fononga mai ai mei he kau pēteliake ki he nofo pōpula, aʻu mai ki he kuonga ʻo Tēvita. Pea ʻoku hanga leva he Saame 135 ʻo ʻomai e foʻi fakatātā ʻe tolu mei he hisitōlia ʻo taimi, ke huluʻi mai ʻaki ʻa e foʻi ʻata ʻo e aoniu mo e pule pea mo e māfimafi ʻo ʻAtonai Sihova. Ko e ʻuluaki, ko e veesi 6 mo e veesi hono 7, naʻe talanoa ai e fatu Saame ki he fakatupu ko ia ʻo māmani. Sio ko e māfi ia ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku talanoa ki ai e tangata tohi Saame, talamai naʻa ne folofola atu pē, pea hoko, naʻa ne fekauʻi atu pē, pea tuʻu mai. Ko e māfi ia ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke lava ia ʻe ha tangata. Pea sio ki he mālie ʻa e fokotuʻu fakakaukau mai ʻa e tangata fatu Saame. Ko hono ua, veesi hono 8 mo e veesi 9, naʻa ne talanoa ai ki he ʻEkisotosi pe ko e laka atu ko ia ʻa e fānau ʻa ʻIsileli pea mei he nofo pōpula. ʻE ongo faifekau, teʻeki ke hoko ha meʻa pehē ia ʻi he hisitōlia ʻo taimi. Teʻeki ai ke hoko ia. Ē? Kuo pau pē ke te fotu atu mo e meʻafana, kae lava ke toki liua. Ka tau sio ki he toe fakamanatu mai ʻe he tangata fatu Saame ʻa e māfimafi ko ia ʻo e ʻOtua ʻo e hisitōlia ʻo taimi. Tau vakai ange ki he laka atu ko ia ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, pea mo hono natula, mo hono anga, mei he nofo pōpula ki he māmani ʻo e tauʻatāina. Pea ko hono tolu leva ʻo e fakakaukau mei he hisitōlia ke ʻomai ʻaki ʻa e foʻi ʻata ʻo e lelei, pea mo e māfimafi ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻasi ʻa e veesi 10 mo e ki he veesi 12. Ko e taimi ko ē naʻa nau ikunaʻi ai ʻa e Kēnani ʻo e talaʻofa. Hanga leva he ngaahi talanoa ko ē mei he hisitōlia ʻo ʻomai ʻa e ʻata ʻo e aoniu ko ia ʻa e pule ʻa e ʻOtua ʻi he hisitōlia ʻo taimi. Ko e hā leva ha lēsoni ke tau ako pea mei ai? ʻOku fiemaʻu ke falala pē ʻetau moʻui ki he māfimafi ko ia ʻo e ʻOtua, pea mo ʻene ngaahi lelei kuo ne tokonaki maʻa kitautolu. Pea ʻofa mai, kuo hangē ko e lave ʻa e faifekau, ʻoua te tau toe ʻalu ʻo kumi kiʻi ngoue lau maʻuiʻui ʻi ha toe feituʻu. Tau fai ʻetau lotu pea tau hū tāfataha pē ki he ʻOtua ko ia ʻoku aoniu ʻene pule, pea māfimafi ʻa hono huafa, pea tau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi kiate ia tokotaha pē, ʻo ʻikai ke toe ʻi ai hano kākākunga ʻi he fonongaʻanga ʻo taimi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Sione. ʻA e ʻomai e konga ko ia pea ʻoku ou manatu ia naʻe mau motuʻa pule kei fakaongatamaki e Potungāue Moʻui. Tau faʻa ʻai e foki e lea ko eni ki ha taha. Ko ha taha ʻoku pule, pea toe angalelei, pea toe mohu ʻaloʻofa, ki ha kakai pe ko ʻene kau ngāue. ʻOku ke, masiʻi ʻoku ke hā ʻaki ʻa Sīsū, feinga ʻulungaanga pē, ē? ʻEne tuʻunga pule, kae kei angalelei pē. Kae kehe ka ko e kiʻi tamaioʻeiki naʻa mau ngāue ʻoku nofo ki Hahake. Ka ko e hā, ʻe haʻu pē tōmui mai ʻaho ni. Kātaki naʻe pā e pasi, pā e vaʻe pasi. Haʻu ʻapongipongi, pā e vaʻe pasi. Ko e excuse tatau ai pē pā e vaʻe. ʻOku lele pē ʻa e taha, ʻoku hū mai e tangataʻeiki pule ʻo pehē mai, ko e foʻi meʻa foʻou eni, ki he kiʻi tangata ko eni. Ko eni ʻoku tā mai, ʻo tala mai, kātaki fakamolemole ʻo puaki tōmui mai, ʻoku pā e pasi. Ka toki pā moʻoni ia, ka pehē mai tangataʻeiki, pe ko e puaki tōmui, he naʻe ʻi ai ha tōmui. Naʻe tōmui pē. ʻOku mālō ʻaupito ʻomai e fakakaukau ko ia ki he māfimafi ʻo e ʻOtua ko hono ʻulungaanga ʻene ʻaloʻofa kiate kitautolu. Ka tau kei ʻalu pē ʻo kumi he anga ʻetau, ʻa holi ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Kātaki ʻe Hasi, fakaʻosi mai pē ʻetau ako ʻa e lēsoni e ʻaho ko eni, Ko e hā nai ha founga te ke lava fakaʻehiʻehi ai pea mei he ʻaitoli ʻi heʻetau moʻui. Fakahili ia, pea fakamāʻopoʻopo mai ai pē tangataʻeiki palesiteni mālōlō, toki lotu tuku mai ai pē ʻa ʻEhasi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, pea lave fakaʻaneanei ki he lolotonga ʻetau anuanu he tāpuaki, pea mo e ngaahi ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua kiate kitautolu, tau toe holi pē ke tau toe ʻauʻauhia atu pē ko e tokua, ko e kumi faingamālie mo e kumi tāpuaki ki ha ngaahi feituʻu heʻikai maʻu ai ha tāpuaki. Ka ko ia ʻoku ou tui ko e fakakaukau ia ʻo e ʻaitoli. Pea nofo heʻeku fakakaukau e foʻi fakakaukau ko eni, ko e hā e ʻaitoli, ko e hā e tauhi tamapua. ʻOku mālie ia he talanoa ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻia ʻEfesō pea mo e vahe hono 5, veesi hono 5, talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko e tauhi ʻaitoli ko e mānomano. Pea kapau te tau toe fehuʻi ko e hā e mānomano, te tau toe haʻu pē ki he foʻi fakakaukau, ko e holi kovi. ʻA ia kapau leva ʻoku ʻi ai ha meʻa ko e holi kovi, pea mahino leva ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e holi lelei. Tuku muʻa ke u foʻi fakakaukau pea mei he tohi ko eni ʻUluaki Kolinitō pea mo e vahe 12 veesi 31, pea ʻoku ne fakalea, ke mou holi lahi ki he ngaahi foaki fungani lelei. Pea ko e meʻa ʻoku nofo ai ʻeku fakakaukau ē, ʻe Faifekau. ʻA e founga ko ena ko ē ʻoku haʻu mei ai e fehuʻi. Ko e hā ha ngaahi founga ʻe lava ai ʻo fakaʻehiʻehi pea mei he ʻaitoli pe ko e mānomano, pe ko ʻetau moʻui holi kovi. ʻI he anga ko eni ʻoku ʻi ai e foʻi step ʻe tolu ʻoku mahuʻinga ai. He ko e meʻa ko eni ʻoku ne ʻomai heʻeku fakakaukau, kapau leva ʻoku eʻa ʻiate kitautolu e holi kovi, tā ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tau ʻuluaki fakafonu ʻaki hotau loto ʻa e holi lelei. Kae ʻoua naʻa toe ʻi ai ha faingamālie ʻo e holi kovi ke hū mai kiate kitautolu pe ko e ʻaitoli, ʻi hono fakalea ʻe taha fakatatau ki he fehuʻi. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi step ʻe tolu ʻoku mahuʻinga ai. ʻUluaki, ke te hao pea mei he tauhi ʻaitoli, kuo pau pē ke te fai ʻete kiʻi fuakava pea mo hoto mata. ʻOku mālie ia he lave ʻa e talanoa ko e ʻaposetolo ko Pētelea ko Siope, fakamolemole, ē? Talamai ʻe Siope kiate kitautolu, ʻi he vahe ko eni hono 31 veesi ʻuluaki, naʻa ku fai e fuakava mo hoku mata. Pea ʻoku ou pehē, ʻoua naʻa ku toe siofia ha taʻahine. Ko e foʻi lea siofia ʻoku mālie ia hono liliu ʻe he NIV, ko e holi kovi. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Siope kiate kitautolu, kuo ʻosi fai au e fuakava mo hoku mata, ke ʻoua naʻa ku sio holi kovi ki ha fefine. Sai, kapau te tau ʻalu ʻetau kiʻi fakakaukau ki he talanoa ko ena ko e hinga ʻa ʻIvi. Te ke hanga fakatokangaʻi e step ʻo e anga ʻene hinga. ʻUluaki naʻe sio, ua naʻe fakaʻamu, tolu naʻa ne ala ki ai. ʻA ia ko e kimuʻa he holi, ʻuluaki haʻu e sio. Tā ko e meʻa ia ʻoku totonu ke ʻuluaki fakapapauʻi e anga ʻetau sio. Koeʻuhi he ko hotau mata foki ongo tangata ʻe ongo faifekau, naʻe ʻomai ke tau sio ia. Ko ʻene ʻomai pē ke tau sio. Ka ʻo kapau leva te te sio fakamamaʻu ki ha meʻa ʻoku ʻikai maʻa kita, ko e meʻa ia ʻoku ui ko e holi kovi. ʻA ia ʻoku fiemaʻu ke te hanga puleʻi ʻa e meʻa ʻoku te sio ki ai. Te u kiʻi fakatātā. ʻOku mahuʻinga ke te hanga ʻilo ʻi he TV, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku totonu ke sio ki ai, ʻa e hako ʻo ʻEpalahame, mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ke sio ki ai. Koeʻuhi kapau he ʻikai ke te hanga ʻo fakatokangaʻi, pe ʻikai ke te hanga ʻo sivisiviʻi e ngaahi meʻa ko eni, ʻe hanga he anga ʻete sio ʻo toho ai kita ki he tauhi ʻaitoli. Ka ko e ʻuluaki step ia ko e he anga ʻeku fakakaukau, ē. Ko hono ua, talamai kiate kitautolu ʻe Loma vahe 12 veesi 21, pehē ʻe Paula kiate kitautolu, ʻe ʻoua naʻa tuku ke ikunaʻi koe ʻe he kovi, ka ke ikunaʻi ʻa e kovi ʻaki ʻa e lelei. ʻA ia ko e meʻa ko eni ʻoku lave ki ai ʻanenai. Ke ʻoua naʻa hū e ʻaitoli ki heʻete moʻui, ʻoku fiemaʻu ke te tokanga kita ki he ako ʻete folofola. Ke fakafonu ʻaki e folofola ʻi hoto loto mo e anga ʻete fakakaukau. He ko e tāpuaki ʻoku huʻu pē meia Sihova tāfataha pē. Ko e siʻi pē ʻete ʻalu ki heʻete folofola, ko e siʻi pē ʻete ʻalu ki he maʻuʻanga tāpuaki ʻo e lotu ki he ʻOtua, ʻe tohoakiʻi leva e anga ʻete fakakaukau ki he ʻaitoli. Pe ko e tokotaha, pe ko e feituʻu ko ia, ʻa ē he ʻikai maʻu ai e tāpuaki. Mahuʻinga kiate au e tohi ko ena Mātiu vahe 5 veesi 6. ʻOku monūʻia ʻa kinautolu ʻoku fiekaia mo fieinua ki he māʻoniʻoni. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke te fiekaia pea mo fieinua ki ai. Pea ko hono tolu leva, ke fonu e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hoto loto. Pea ʻoku ou tui, ko e foʻi step ʻe tolu ko eni, ʻe malava leva ke te hanga ʻo maluʻi kita, mei haʻate toe hē pea mei he ʻOtua, mei he tafenga tāpuaki ʻa Sihova, ke te toe hē tauhi ʻaitoli, tokua he anga ʻete fakakaukau, mo e anga fakaʻamu ʻa hoto loto. Mahalo ko e kiʻi talanoa pē ia, pea mo e fakakaukau kiate au ke vahevahe, fekauʻaki pea mo e fehuʻi naʻe ʻomai ʻe Faifekau, mālō. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Mālō, ʻoku ou nofo pea u fakakaukau ki he felingiʻaki ʻoku tau fai mo e fevahevaheʻaki. Pea tā neʻineʻi ki he folofola ʻa e ʻOtua, Mōsese, faʻu ha ngaahi saame, ko e ngaahi hiva, pea akoʻi ki hoʻomou fānau. Nau hiva ʻaki heʻenau ʻalu he hala. Nau hiva ʻaki heʻenau hū mai. Hiva ʻaki ka nau ka taʻutu pe te nau tuʻu. Ko e mahuʻinga ia ke ʻoua naʻa ngalo hotau ʻaneafi. Fēfē nai e kolosi atu e fānau ʻa ʻIsileli ki he Kēnani e talaʻofa? Naʻa nau toʻo e maka mei loto Soatani. Pea naʻa nau tō ʻa e maka fakamanatu ʻi he kauvai ʻe taha. Pea ko hono ʻuhinga, ka tupu hake homou hako, ʻo nau ʻeke, tala ʻa e ngāue fakaofo kuo fai ʻe Sihova. Ongo faifekau, ko e hā ha maka ke tau tō ko e maka fakamanatu? ʻOku ou tui taʻetoeveiveiua, ko e ʻōlita ʻo e lotu fakafāmili, ko e maka ia ke fai ai siʻono fakamanatua ʻa e talanoa fungani ʻo e ʻaneafi, pea pehē ki heʻetau moʻui. Pea te u fakaʻosi ʻaki talanoa angamaheni, ka ʻoku ou mahuʻingaʻia ai. Lolotonga ko ia ʻa e pule ʻa e Kominiusi ʻi Siaina, naʻe ʻi ai ha faʻē Kalisitiane. Pea ko ʻena lotu maʻu pē ʻoku hanga ʻe he faʻē ʻo akoʻi ki heʻene kiʻi tama ʻa e nofo pōpula ʻa ʻIsileli ʻi ʻIsipite, ʻa e kātoanga e laka atu mo ʻenau hū atu mei he nofo pōpula mo e ngaahi meʻa fakaofo kuo fai ʻe he ʻOtua. Ne ʻohovale pē kuo ongona mai kuo hū ʻa e kau Kominiusi ki he ngaahi loto fale ʻo nau hanga ʻo fakatangaʻi ʻa e kau Kalisitiane kotoa pē. Tala mai naʻe kona e kai, taʻe ifo e mohe ʻa e faʻē ko eni. Pea fakatokangaʻi ʻe heʻene kiʻi tama pea ne ʻeke ange, Mami, hā e meʻa ʻoku hoko? Fakamatala ange he faʻē ko eni ʻa e meʻa ʻoku hoko, ʻikai ke na ʻilo ko ʻafē ʻe hū mai ai e kau Kominiusi ki hona kiʻi fale. Tala ange leva he kiʻi taʻahine, Mami, kuo ngalo ʻiate koe ʻa e ʻOtua ko ia naʻa ne tataki e fānau ʻa ʻIsileli, naʻa ke faʻa fakahoko mai ʻa e talanoa ko ia ʻi heʻeta taimi lotu? Pea ko e tali eni ʻa e faʻē, ʻEku tama, ke moʻoni pē, ka ʻoku ʻikai ko Mōsese pe ko Sōsiua au ia. Tali fakaofo e kiʻi taʻahine, naʻa ne tala ange, Mami, ʻoku ke ʻilo, ko e ʻOtua ko ē ʻo Sōsiua mo Mōsese ʻi honau kuonga, ko e ʻOtua tatau pē ia ʻoku ne fai mai ʻa e tauhi kiate kitautolu. Kaungā fanongo, naʻa ku ta faingataʻaʻia pē. Kae hili ko ia kuo ʻomai e hisitōlia ke ta ako pea mei ai. Ko ʻAtonai Sihova mo ʻene meesi, heʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe tōnoa ai ʻa ʻeta ʻamanaki. Fakamoʻui ʻa e maka fakamanatu hota loto fale, ʻa e lotu fakafāmili, ke fai e tuki mo nonofo, ko e ʻOtua tatau e hisitōlia, ʻOtua tatau pē ia ʻoku ne fai hotau tauhi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, tuku muʻa ke u fai atu pē haʻatau lotu fakaʻosi ē. Tau lotu. ʻEiki lelei, mau hiki hake kimautolu he ʻaho ko eni ki he ʻAfiona. Hangē ko e meʻa naʻe fai ʻaki homau fakamāʻopoʻopo. Tuku muʻa ke mau ako. Pea tuku muʻa ke mau manatua ʻa e talanoa hisitōlia ʻo e fānau ʻa ʻIsileli. ʻIo, ʻEiki. ʻE ʻoua naʻa faifai ange kuo mau toe fou he hala tatau pē. ʻOku ke palōmesi ʻa e talaʻofa. ʻOku ke palōmesi ʻa e ngaahi tāpuaki kehekehe kiate kimautolu, Tamai. Pea neongo e ngāue mālohi ʻa e tēvolo, ke ne hanga ʻo ʻomai ʻa e veiveiua pea mo e fakapōpōʻuli ki he anga e fononga. ʻIo, ʻEiki. ʻOku mau ʻilo ʻoku mālohi lahi ʻa e ʻAfiona. ʻĒmeni. Tāpuekina mai kinautolu, meʻa mai he ope ki he lēsoni mahuʻinga ʻo e uike ko eni. Tāpuekina mai ongo faifekau pea mo e poupou ʻoku fai. Ke hoko ʻemau fepoupouaki he ngaahi lēsoni ʻo e uike kotoa pē, ko e maama ia pea mo e tūhulu, ke ne tataki ai kimautolu, kae ʻoua ke mau aʻusia e ʻapi kuo ke hanga ʻo teuteu. Fakamolemole ʻemau tōnounou kotoa pē, he ko ʻemau lotu ia pea mo e kole, huafa pē ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, fakatauange pē naʻe ongo lelei atu ʻa e ako Tohi Tapu ʻo e houa ko eni. Fakamālō ai pē ki he tangataʻeiki palesiteni mālōlō, kau Sione Kakala, pehē foki ki he faifekau ʻEhasi, ka ko e tuku taimi, ka mo e ako, ʻoku mou hanga ʻo ʻomi, ko e tāpuaki ki he kau fanongo. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, ʻofa atu.